Ég er með hérna nýjung. Ekki hella á mig. Ha? Ekki hella á þig? Heldur ekki að hella á þig? Já. Og þetta eru kirsuber í kalli. Yes. Okay. Við Gunni fórum að vesla í Co-op. Hann þarna að hoppa. Þarna, nei, heyrðu. Þarna. Við Elísa fórum í leiðungur að skoða okkur á ströndinni og við sáum marglyttu og kuðunga og ætla ég að hoppa yfir og til þess að koma mér aftur í land allir tilbúnir, 1, 2 og Það er í góður Þetta gengur einhvern veginn aldrei upp Hvað? Að vera svona Gleraðu svona upp á hárinu hjá mér Betra Við erum að fara að grilla Grilla pulsur og kjúkling